KAAC arlo kedo amondol SK atum kedukdet arat avi kachongsi alamki keklang. Rongthelu mate Amlokhi along ta four lane alongle alamki keklang. Mondol SK atum keduk arat aphan kachongthui. Longle apatta nangklem pinangji pulote longle chiri hini chiri kethom nangpinangji pusi Mondol SK atum kehang. Laso atengsi rong arat aphan pajoklu pen tovarpi mate four lane atovar keru arai rai alongle edon along chiri hini chiri kethom alongle kethakdun. Tangte keduk arat alongle apatta nangji pulote longle chiri hini chiri kethom Mondol SK aphan pinangji pu aron doma. Assam Land Act lapen KAAC Land Act along patta klem pinangji pulote longle ahemphu atum longle thak nangji pu aron doma. Mate Mondol SK atum bainong longledet tong rong arat alongle kacheraidun. Non apor Amlokhi ahavar along Mondol SK atum long alongle ansi dothe. Lasi kedukdet rong arat atum aphan kangjinso pen KAAC a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ahokpet akangsai pidunji ma. Phisi abang cancel po he. Lake mo reply abang ke daksi pipo he, dak pensi pipo he, latum complain pi te dak pen reply pipo. Authority abang, authority hearing enpo ba, ba cancel ji ta cancel po ba. Lake abang authority lo. Lake klem abang ne, ne duty abang ne chiklem pu, klem nangji an abang ne klem pu. Ne kachini ateng pulote la Amlokhi Bazar area abang ke Rupom Teron, Soras Milik atumsi keklem pusi neli karjulong. Lapen alanglitum vangver. Tangte alanglitum ke retire kali rip lang. Ne kachini ateng pute. Rupom Teron, Soras Milik lo retire kali lang. Soras Milik ke transfer dam lo, avelo lake. Te konat lo la transfer dam? Phuloni. Phuloni. Tangte alanglitum amen ta do ladak. Soras Milik ta do, ke Protap Teron pu abangphu ta do. Lapen la amhet pubom Rupom Teron. Alanglitum pulo ladak ta alanglitum amen dokok. Neli arjulo arnisi. Nanglitum amen dokok koson pen lo Amlokhi along. Alang nangchipulo koson pen neli men dodunkok neli ta chichinine pusi pulo. Tangte non amen dokok along joint survey kevang ahut halatum aphan ingthan pon un ma, ma ingthan pon un-e. Lahe. Lake alongle, alangtum komat pensi chingki ma chotlo. Alongle. Mo pen hala alongle hemphu dolo mati. Halasi, hala nangchedodunlo ke. Bang hala amena si chiphuveklo ke la nesi kepipon pu. Kepipon ma bang lo. Hala, mo nani hala kiba ingtipi dole. Mane hai. Ki asile? Hala mo. To, laso alam nangli pulo melo. Labangso Rina Ingtipi pu bon. Kali, Timung hem, kali, te. Kali. Mo hala dah ko inut tu mati. Nai dun. Timung hem alongle lo de dak dak ke. Timung hem lo alanglitum pen kipi ateng pote Soras Milik pen Rupom Teron aphan pilo de. Alangtum si nangchethanlo neliphan. Oh, pilo pulo. Labangso adim along Protap Teron lang lapote chini labi. Apattadar kedo atum an dolo, ave atum an ke bang ke chonam ne ko pini labang ne ta chini un delo. Tame dak kedo an ke dolo, laso ateng verify lo, ave ta avelo, do de dolo. Anchot lo. Lasi pini ke nelitum Malong News apherangke atum four lane alongle along kedukdet rong arat alongle along Mondol SK atum amen kedothip aputhak kiri tarlip alam le klardak pen langdun. Non puan ta Krongpli atovar alongle alam kejudun ilang. Ajahak ahavar along Krongpli atovar alam keklangdet pen puthot Rongthelu ahavar along sitame klangpon thulilo. Labangso Krongpli atovar alongle alam ke keklang along amen kedodun SK lapen Mondol amen ke lapu helo Mister Protap Teron, Mister Rupom Teron, Mister Soros Milik lapen Missus Rina Ingtipi atum. Ilitum madu ta chinilo, Karbi Anglong along kedo ongdung arat atum ke amethang alongle mate land apatta kave ta penang an aphai dolang. Lapen latum patta keklemji aphan sitame dihin kaduri thetan ajok kesung thektik atum ta do. Lason thakthaksi kesung kephovek keduk kelak arat atum pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun ateng ke alanglitum Krongpli atovar along kephodun alongle apatta ke SK lapen Mondol asai klem abangphu atumsi klempipo pulo. Bonta me laso keklempiji anam abang ke tangka nangpinangji pulo. Lapu rat atum sitame sai jokje choram chorung chot sitame tangka abang nangpidetpo pusi pupu angbong cheparailo. Aphi abang ke SK mate Mondol atum abang ta patta klem keklempi ajok longle angbong chitimsi nangthak nangji pusi puthuronglo. Laso ajok longle ahemphu atum tame kematha abidi jutdetlo. Ahemphu atum jongsi chiri phli pulo tangte chiri hini, chiri hini si chethak nangji pusi Mondol atum abang ke kiputhui. Ingtipi pu. Alangli hem asor abang ke Babu Timung. Babu Timung atum alongle talo. Haladak bang ko-ansi amen kachiyokdunlo laso aphai ta neli nangthan-ikpo. Kechengsi vangpo Rupom Teron, puthot vangthupo Soras Milik, puthot vangpo ahemphu, ahemphu apok vangpo. Anke lapen det vangpo ako Protap Teron. Inutvet alongle alongsi bang phli bang pho amen kachethapdun kopi aron lo. Labangsi itum ke karju kangtung. Asavet alongle along kopi kesungsi mondol atum, ahem alangtum ke do, kecho kejun ta do mondol atum ke, kesung keboi ave. Rong arat ke kheti choklem chot, chojor cholang mesi hem choboche chot. Kopilo ante latum ladak kechidun ke? Keduk aphan kelangji ma, mate kerapji ma, mate avi si kechongsipdunji, akhi si kechongsipji keduk along? Lasi netum karju kangtung. Halaso ahut pina an abang vang mondol atum, ateam ateam, abichu abichu si kevang halaso ahut. Inut pupo nangklempipo nelitum, inut nangpo nangklempipo. Rong aso ke kejok lu thektik ajoine si, sai jokje si lahai atum aphan kepaklemlo, to mesenji mene keklem. Bonsitame pini arni si abangke akemesen atovar abangke chetheklongle. Chetheklongledet mane kopilo, ahemphu atum vek kelong nangji arai ta chelongdundedetlo dak ke. 100% angbong pen ahemphu atum longpo 10%, 15%. Laso along longle ahemphu atum ta chekroidun thekthedetsi alanglitum tame choningridunsi pulo, la-an ke nelitum nangpi un-e, nangli asap o-an ke-en tame bonsita angbong chitim an ke nangthak un-e pulo. Bontame mondol mate SK atum longle ahemphu atum kachoningridun alam ke ethe puta arjujisi angbong chitim si chothakdun daklo. Edon don ahem alongle alongsi SK lapen mondol atum banghini bangkethom amen tame chebidun-ikkoklo pusi kesung kephovek arat atum nangchethandun. Laso along karju meme ke lapu helo, alanglitum aphan ke sai keklem kedam anam tame sorkar ahin pen bainong piponbomlo. Tangte keduk kelak arat pu chini voiphit ta kopi athesi keklempi anam kehang thu-ikdetlo. Adunthu Karbi Anglong along amat Karbi atum amethang alongle apatta cheklemji pulote SK, mondol, ARO atum aphan longle akejoi thak nangji pu KAAC Land Act mate Assam sorkar atum ahon kapinchong atum. O, tangte labangso Amlokhi Bazar area along pina an amondol atum patta nangcheklemdunlo lapen kethe keding abangphu abangphi atum dak Rongthilu mate Amlokhi Bazar area an abangke amen nangchethapdundolo. Halabangso along amen nangchethapdun pen nelitum abangke kopu tong alangtum longle ke-enlone lata chinine, lapen alangtum apatta sitame nelitum thekdun longle, nelitum matro thekdun long ke labangso alo along amen chinilo lapen adak nombor chinilo, patta nombor chinilo, la-anvet. Lapen kopu ahin tong longle nangke-enlone, ar-elone, arvilone, longle ke-en nelitum chinine. Ahemphu atum kedo adim tong bang tong nangcherailone, mate nelitum kaprek adim tong longle kedo ronglone. Nelitum lahai ra thang a-details chinine, lasi isi kachiningridun labangso Amlokhi Bazar area along bang atum mate kethe keding atum amen nangkachethap abangphu abangphi atum an Rongthilu mate Amlokhi ahavar la ro Amlokhi Bazar kepho an amondol pen chenglok, SK pen chenglok, arleng kethe pen chenglok vangsi longle adim nangchejongklok thek nangji, halatum patta kekuri alongle nangchejongklok thek nangji. Sitame halaso keklem along penang an ning angsamsi adim nangdokoklo. Athe netum halatum keklem apatta, netum apatta an bai nangron reprep, alangtum nangcheklempi, alangtum amen nangchethap apatta bai nangpaklang ahe netum aphan. Laso aputhak ahokpet alam kachiniji aphan pusi Diphu ARO office along tame pherangke ahin pen humri damlo. Bontame SK lapen mondol atum aphan kachetong damdedet ajok phone pensi chingkilo. Laso along ajahak amondol atum abangke sai do-o mo arni kaprek le chetong-ik nang pusi lamvoi nangpidunlo. Laso aphi pen puthot adunthu arni pen phone kelo seta nangdeng-ik haihedetlo, batai batai lelo ta. Ladet pen puthot ARO Nilotpal Ronghang akehai along pale damthusi laso aputhak karju pater tok damlo. Bontame alangli laso aputhak thangta nangthakdun thekthe pukok. Puthot kiputhu ke jongsi ri tarlip nangji pulote application nangthonnon, la-ansi neli laso aputhak langponpo pusi ningjethu. Aphi alangli mondol mate SK atum aphan call pen penap angbong nangpachetongvekpo pu lamchak nangchipidun pen nonpu arni anta phone ta nangdengde lapen sai hem along ta dam sita abang chetong. Application nang ke ni ketongvek nang inquiry aphan ke. Acha, acha. Je hadak atemu kosong. Laso lasi field staff lo mate. Field staff atum ke hadak ground along damsi laso report ne hanang pi. Je la chok chok case ta ke lason, temu ke lason sa, lason sa, sitame latum written ne hanang pi. Halaso written statement pensi ko, report pensi, ne lang pensi, oh. Itu, mane council ko thang ne. Nelo. Tena labangso alam lo. Sitame rong asor pen abangke agreement pu ahormu ta thang kachitok ave, lapen sorkari gaonbura signature to nane gaonbura signature to lahai pen mondol pen order to ave thangnat alo kachitok ave neli kachini ateng lo lapen rong asor ta laso alam ke nang clearly nangthan nang. Lake physical evidence kali, ground report le nangpilo. Ahok pulote in written nangpilo. Lasi laso along nelitum mondol mate SK akehai atum aphan karju kangtung ke lapu helo. Jongsi ahok ahak mondol mate SK atum kechokche ave pulo tangte pi apotlo pherangke atum aphoi aphoi kedam ta nangchetongdun haihedet. Pi apotlo aphoi aphoi nangchoraidun aret. Pi apotlo lamklar paklardak pen nangchethandun haihedet. Lasi lapu-an rong arat avi kachongsi ba mondol SK atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kopisi ingsai ponji. Lason amethang achiklo abainong dokok aphi ta keduk arat aphan kerapji kali patta keklem piji aphan anta chiri hini chiri kethom alongle kethakdun amondol SK atum aphan non pajok pong koma. Bonta Malong News ahin pen lason kherjan rat aphan kachongthui ason aputhak kaiketa arjapdunji lapen four lane kero keduk arat alongle kacheraidun tap atum amen Malong News ahin pen tarli bom paklang pon bomji. Cancel ni. Hola, ito sa, isi ahoi ke la. Hola, la de ahoi ke. Chinilo ke laso dak ke isi lo ke dia. Ekta. Konta lo problem do ke ekta. Hini lo, hini lo. Sarsing Hanse pen hola Gautam Teron. Lo, lapen lo duita lo. Sarsing Hanse pen Gautam Teron ma problem lo ladak. Pen non dak thong yo dak. 87, 13, 88. Angnim tok thek ito. Non itum longle along pini dolo ta banghini amen chi-ok dolo, itum apatta lo Gautam Teron lapen Sarsing Hanse. He. Lasi pipe lote he. Ave lote avelo. Lasi netum ke ne non verify ke lasi pi aphansi verification pulo. Verification pulote lalo. Nang adim along lapu adim along ave pote avelo ultimately la. Ante amonit ave pinang ke joint survey pon ke klem ponpo mati nanglitum ke. Klem po lasi verify lo mati ko. Verify lo. Ante laso joint survey jongsi ketanglo pote a problem masi avedet pu ateng lo. Joint survey tanglo te complain le avelo te la. Oh, anlo. Apor doji mati. Complain. Days doji. Laso non complain ave pute avelo. Ako mo dokok pu ta lake mo correction pithu pulo. Halo ke non abang ke a complain masi pini joint survey masi klangdaklo. Te laso a problem along nanglitum pi puji mondol atum ahin pen. Problem do adim an ke ne dak circle pilaplo mati. Circle toklaplo mati. To. La kadokave la circle pita an ke lake mo hala dak pen he. Nangtum complain letter pinon, ultimately lake nangtum longle pute nangtum longle chevangji pu lake. Tha problem avelo lake. Jongsi mo laso la kelong nang nangli keningje ateng pen a right ateng chelongledet pulote. Chelongpo lake. Ba authority dolo ke kelang itum. Neke authority kali mati. Neke kali, kali, kali. Nanglitum si authority lo, patta ke issue along nanglitum si authority lo. Mondol atum si longle hemphu lo. Nanglitum si keklemji atum lo. Lahenlo he. Patta ke. Lasi pulo mati. Nangtum chelongvekpo. Nangtum amena longle, tate nangtum amena chelongvekpo. Lahai thang la melo ke. Nangtum amena chelongpo. Nangli confidence pensi pulo ma laso la? Oh, confidence pensi pulo. To, labangso aputhak nangli ning chibipo pusi ning thelo. Lake mat ma la sitame isi alam ne nangthanji de. Je laso ahormu ne non nangkedun ke lake neli keklem kali. Nangli keklem kali. Ante komat la dak keklem? Lake bang aphrang keklem amondol do, bang SK do. Halatum a-through lo, latum ke non retire lo he. Ajak ke. Sita ajak retire lo, retire laplo. Lasi non ke laso angbong si non vangjulo, non keklem bang avedetlo. Avedetlo. Apotsi ne ke halaso keklem apotsi angthun si la ne. Laso apot nephan pilo, laso te non ne verify lo. Laso aphi abang ke cancel ji abang ke mo, aphi si abang cancel po he. Lake mo reply abang ke daksi pipo he, dak pensi pipo he, nangtum complain pi te dak pen reply pipo. Authority abang, authority hearing enpo ba cancel ji ta cancel po ba. Lake abang authority lo. Pa keklem abang ne, ne duty abang ne chiklem pu, klem nangji an abang ne klem pu. Ne kachini ateng pulote la Amlokhi Bazar area abang ke Rupom Teron, Soras Milik atum si keklem pusi neli karjulong. Lapen alanglitum vangver. Tangte alanglitum ke retire kali rip lang. Ne kachini ateng pute. Chingki damlo. Anke ong ong lo sa. Netum aphan ta ne hem ne nanglang le kami, nang so ha, ya le. Konte, netum pulo 50-50. La, nang hin chirai no 50-50 lo. 50-50 ta president lo. Jadi ko tok lo si pakni. President lo. Na, lang ke, la bang thom lo ko si, nephan bang ke ek bhag si ko alang ko. So si. Agreement. Agreement, agreement detlo kadi. Te laso agreement det aphi ke ante kopi abirta chelong thulo ma? Ada ta longle. Pu ingsamri. Aphi akaprek atum nangpathai. Pu Komla Bazar amonit nangpathai. Oh, besang ho. Nangphan ID nang-send plot tha tang ho. Arun sir pu. So ID pu pathai pon lo, laso tadi ID nang pilo tha tang ho. Tangte labangso, Oh, bra neli nu ta dam thekthe. Neli osa atum pensi dampo, neli osa atum pensi kepachingkiki. Tangte alanglitum konat ahavar pen iklo ne? La neli osa atum abang Taralangso si do. Kali la nanglitum alongle, apatta heihui keklempi lahai mate mondol atum sitame ladak ahavar ke kali bo, Rong Thilu, sorry, kali bo. Kali. Mondol atum lo. Tangte nanglitum non labangso aputhak ke kopilo, mane kengkam chejor-ikpo ke, mane siding pon-ikpo ke. Athe nanglitum alongle sitame, alanglitum amen ta do-ikkoklo. Lasi nanglitum puthot adunthu akengkam kopilo chejor-ikpo ke. Nanglitum pini chesik do ma? Neli ke kachesik mat ke avelo he, ave sita la mo pen neli aphrang ta nangchethanbomlo, la mondol atum nabhag nangpinai pulo, laso pilo, laso kroikredet, lapusi asabo, neli ta alongle ta do ta kali, apot nangjinso tha, ne hem ne ri nanglang tha, nephan nangjinso tha pu ya le he. Lasi nanglitum along, neli longle voiphit sita neli ako nangchehang dun thulo. Asabo nanglitum aphan nangpi ongchetlo pu alamsi asabo agreement ta chikurilo. Tangte hala nanglitum alongle along amen nangchethapdun, halabangso amonit atum aphan lapen halabangso a-list nanglitum chetheklong-iklo ma? A-list ke theklonglelang. Sita la neli osa ha Diphu si do, la Taralangso. Halabang a-list ke van ke van he. Van sita o-ong la-an si yo longle abang nangcheraidunlo yo pusi nangpaklang chot. Tangte amen chini ma la nangcheraidun amen? Amen chinine. Amen chinine. Tangte neli nangkarju abang lalo. Nelitum alo kelong ateng pulo tangte ladak Amlokhi mate Rong Thilu along rong arat alongle mondol SK atum kacheraidun dopik. Lasi jasemet la four lane atovar ari ri an ke chiri isi chiri hini asason mondol SK atum amen chethap-etsi theklong. Lasi nanglitum alongle along ta mondol SK atum amen dokok lason. Lasi la kosonsi amen kedo-ikdetlo? Ahoklo, la ke nelitum, neli novet ta kali, bang pho throk do, lasi group pen long patta nangbonai pipo, longle abang nangpi nangji. Netum apharman do nangji pusi alangtum pulo he. Lasi alangtum pulo 3 bigha nangpi nangji. 3 bigha ke nangpi-un-e sar neke. Alongle ta bihek, lapen ne hem ne ri nanglangdet noi pusi neli pulo. Sa 1.5 bigha keto en noi pusi neli pulo. Latum aphi patoite pen lone, mate koson lone, ma neliphan abang ke nangsuhi kori-etlo ke. Nangsuhi dokok ke, pusonsi nangpulo he. Amatsi neli abang ke la-an nangpi-un-e sar, lake le highway si kedamlo apot padam ning padam nang, si neli pulo. La-an avelo neli ke, alam ta pabat ta thekthelo, pajum ta thekthelo. To tangte adunthu abang lapulo. Nelitum la angkrak mate arlo pen birta kelong abang lalo. Rong arat aphan akejoi pen patta nangklem pipo la highway arai rai an ke nelitum aphan nangpek nangji pusi mondol SK atum keklem lapen lasonsi rong arat aphan kepalu pu. Lasi nanglitum aphan ta patta kejoi pen nangpipo la highway arai rai an ke longle nangpi nangji pu tong nangkipu-ik ma? Akejoi pu kepupe. Netum apharman ta nangpi nangji. Lasonsi kipu. No, apharman abang nangpi nangji pu jale hadi. Netum keklem apharman. Tangte lapen longle apatta kacheklem ke tangka pibuk nangji, longle thak nangji pu ke nahok ta aron ketok ave mati di. Bonta me nanglitum longle apatta kelong nangji aphan longle achiri chiri thak nangkoklo ma? Thak nangkok asonlo yo, non ke apatta abang ke 8 bigha patta nangpilo he. 8 bigha patta ke nangpilo. Sita netum aphan na apharman do nangji pu amatsi latum aphan ta thak nangkoklo. Kalang di. Tangte labangso nanglitum alongle nangkecheraipi mate patta kejoi pen nangpipo, highway arai rai alongle akejoi nangpi nangji pu amonit atum abangphu atum amen nangthan thekji ma nangli? Nangli ahin pen. Neli abangke Mondol amen abangke chinine. Seta ine bang pu kehang ke Milik pu, Milik sir pu pen to Arun sir. Lahenlo neli ke kachini. Pen amen abangke chinine. Kedo adim ta chinine. Men along ke neli si men dochotlo lasi, bang nelongle along ke mama ta amen chethan neli ta thang chinine, office le kedam thek ta li atak ani de ma thang chininedetlo. Bang ko-an bang ko-an tong dolo neli ke chininedetlo. Labangso along kacheparai do ma? Cheparai. Labangso patta nangklempi lote la-an alongle nangthangnei pu tame pini do ma? Lake, lake Mondol, Mondol atumsi patta nangbonai pipo. La longle 300 nangpinangji pusi pu lasi. Ko-an tong bahak ke, nelitum bahak ke ko-an tong dolang neli chininelo. Mante. Lasi ahoklo, alangli Teron Sahu Milik ta patta nangklempi pulo, amatsi nangklempi non te pulo, lasi abhag nangpinei pulo, amatsi bhag abangke neli ta pidetlo 300. Lasi patta abang alang nangklempilo. Lasi la aphi ke Abhishek ji. इधर आओ, पहले से बोलो।